Taklam in ah sun hun in ah khangno kikhopna a nih veina neisak kik ahih manin ah biak Pasian tungah lungdamna kong masa hang. Tusun kikum khawm leng ci-a kong tel Lai Siangtho Piancil a lian 45-na. Piancil a lian 45, a neu 5-na sim ning in ah, tua tungtawn in ah thu pawlkhat tusun in ah gen leng ut hang. Ahi zongin tu-in hih banga nong zuak manun no le no dahin kisuang kei un. Bang hang hiam cih leh nuntakna a kemcing dingin Pasian in hih lai-ah hong puak ahi hi. Simkhiat ama kammal tan ciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak hen. Thu ngen ni. Topa Pasian, na hehpihna thupha sangin ah tusunin nangma min tawh biakpiakna khangnote makaihna tawh hong neisak in ah, nangma thute kikumkhawm thei ding hun pha khat hong ngahsak kik na hih manin ah tua lungdamna kong ko uh hi. Topa, hih hun sungah nangman hong ompih inla, ka genkhiat uh thute mimal khat ciat in ah a nuntakpih thei ding, nangma sungah tha la khawm thei dingin ah nong ompih ding leh ka muk ka kam ka ngaihsutnate nangman hong zang a, nangma adingin ah ka nuntakna uh a thakin ah nong zat ding lunggulhin Topa Jesu min suang kiap ung, Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho simna, Joseph i kammal hi. Tampi takin ah i theihsa hi in cin ah, i zak ngei, i yin ni mahmah zong hi kha in cin ah, hih kammal tungtawn in ah tusun in ah thu thum khawng kikum khawm le ut hang. Joseph in ah a kammal dena hih Lai Siangtho simna tungtawn ah i et teh bang kimu hiam cih leh, Pasian in note mai-ah hih tengah kei hong sawl hi, ci maw. Tua thulu lai in ah, tua tungtawn in ah note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi, ahih kei leh Pasian in kei note mai-ah hong sawl hi, cih thulu lai in ah, tua tungtawn in ah, Joseph i nuntakna panin ah i sin ding thu tu zingsang, tusun in ah, ci ni, tusun in ah zong sang khang in ah, tusun in ah, hih Lai Siangtho mun hong teel hi. Joseph i cih pen dena i gensa mah bangin ah Piancil sungah Jacob i ta 12-te lakah 11-na pa hi a, ama nuntakna ah a nu, a pa in ah, a pa Jacob in ah a nu a it luat, a ngaih luat manin ah, ci ni, Rachel a it luat manin ah, amah tuam neih deuh, tuam it deuh kawmkal ah Pasian in ama tungtawn a na lian tampi tak hong sep ding a lahnopna tungtawn in ah mang hong man sese lai a, tua tungtawn in ah a sanggamte in ah mangmanpa, mangmanpa ci a, a na tuam bawl mahmah uh. 37-na mang hong manin, 38-na bel amau thu kigen kei in ah, Judah-te mota thu kigen in ah, hong kizuak ahi ve. 39-na i tun teh Egypt gam hong tung in ah Potiphar inn sungah Potiphar zi tawh, Potiphar zi in ah a ze-etna, ci ni, a na iplahna, tua panin ah thong hong kia in ah, Joseph nuntakna ngiat i et teh bang hiam cih leh Pasian in ompih hi cih pen ama nuntakna a thang a huai mahmah khat hi. In ah a om omna ah a sanggamte in ah ip, langbawl in ah, ci ni, it bawl lo in ah langbawl in ah zuak in ah hi ta le uh, mi gam mi lei ah, Egypt gam ah a va tun hang Pasian in tua tengah ompih, mi in ah nasem a om in Potiphar-te inn sung bangah om napi in ah ama tungtawn a Potiphar-te innkuan in ah thupha san lo, a sepna khempeuh lawhcing daupai ngiat, Pasian in ompih ngiat. Tua khit teh dena i gen Potiphar zi in ah a va lehbawl ciangin ah thong sung kidenna, sal khat ahihna tawh cih theihna om lo ahih ciah pau lo, amah zong a thuman lam kitheih ciah pau lo ahih ciah thong sungah va tung. Thong sungah a om hang zong Lai Siangtho sung i simte bang ci hiam cih leh, thong sungah zong Pasian in ompih. Ahih ciangah thonguk mangpa maipha ngah in a lu a, ci ni maw, a lu a na om. Thonguk mangpa nuai a na om in ah, noptaka na om hithiat in thong sung mah ah zong mang hong kiman in, tua tengah 40-na sungah mang hong khiatsak in, tua teng tawh hong paito in Pasian in dena i gen mangman ah sanggamten mangmanpa, mangmanpa a cih pen aw tangtunna dia tua bang lampi teng hong tawn a hong paito in, 41-na ah Pharaoh in mang hong mat teh thong sungah a mang khiatsakpa in ah hong phawk kik panin ah tuate ka laisai, ka phawk kik a hong ci hiai in tua pen tua a mang a lian 40na a mang a khiatsakna le 41 a a mang a khiatsak pa in a phawk kikna kikal ah, tua kikal sungah kum 2 hun hong hi in ah, a huapa ding a ka lai ka phawk kik a, ka phawk pan a hong ci hang, ama dingin ah maw, Joseph a dingin ah kum 2 sung thong sungah a na thuak gige na hi. In tua khit ciang a tomin a gen le hang, Pharaoh mangmat pen na sia luat manin ah, kialtun nading tawh kisai thu ahih manin ah, tua mangmatna a khia dingin ah Joseph hong kilakhia, hong kisam in, tua khit ciangin ah, 41na mah neu 37 pan simsuk le hang, gamuk hong suak, dena thong sunga om ci a i genpa pen Pharaoh khutnuai a milian penpa, Egypt gamah gamukpa hong suak in na khempeuh ama thu hong hi. Pasian in ompih i cih mah bangin ah Pasian kalsuanpih hi. 42na panin ah kial hong tungin ah, tua panin an hong kitawi in ah, Egypt gam hong kipai ngekngekna hi in ah, in a sanggamte zong a tomin a gen leng hong pai in tua a muh cil a bel a man thei pah. Pasian sepna khempeuh zong a man thei, a sanggamte in ama tungah a sep khempeuh zong thei. Ahi hang khatvei zong amah phun lo, puam lo, pau lo, Pasian tungah kinga hithiat, Pasian in na khempeuh sem ahihna pen mu. In dena i simna Lai Siangtho mun i tun toh teh a sanggamte ama kiangah an tawh a hong pai uh vial nihna ciangin a sanggamte tungah hong kipulak khiatna kammal tungtawnin ah, dena i Lai Siangtho simna hong piangkhia hi. In ah hih tengah a masa pen in ah bang gen nuam i hiam cih leh, ma ahi zongin tu-in hih banga nong zuak manun no le no dahin kisuang kei un. Hih tengah a masa in ah bang mu i hiam cih leh Joseph nuntakna, a beisa a thuaknate, a sanggamte in a zuaknate, Potiphar inn sung a tun theih nadinga, Egypt gam a tun theih nadinga a sanggamte in ah a gancinna uh panin ah Joseph a zuakna uh tua pen phawksak kik hi. A sanggamte tungah, a sanggamte in a beisa hunah a sepna uh, ama tungah a bawlsiatna uh, a sanggamte in Joseph a sanggam bawl lohna uh ci nei, sanggam laigui zom takpi kizuak cih bel na mahmah kha ding hi. Tuate khempeuh a thah sawmnate uh ahi zongin ah, tua teng khempeuh hih kammal sungah kihel le kilawm hi. A beisa a, tu-in ah hih banga nong zuak manun ah no le no dahin ah kisuang kei un. Kei hong khelbawl in ah, dum sungah hong khia in ah, tua khit ciangin ah, sumbawlte khut sungah nong zuakna hangun ah no le no kidahsak kei un ci-in ah, a sanggamte in ama tunga a bawlsiatna uh, amah a zuakna uh, a langpanna uh, Joseph in ah hih tengah a kammal tungtawnin ah phawksak kik hi. In ah, a neu 4na simto le hang bang ci hiam cih leh, tua ciangin Joseph in a sanggamte kiangah, kei kiangah hong pai un a ci hi. Tua ciangin amaute in a neh phei uh hi. Tua ciangin amah in, kei pen Egypt gama na zuak uh na sanggampa uh Joseph ka hi hi, ci maw. Joseph hing, a beisa a sepnate uh kitheihmawh bawl het lo Joseph in kei tungah bang ci bawl neu hiam cih pen a sanggamte tungah hih tengah a masa in ah amah in ah a gen ngiat hi. In hih tengah kong phawksak nop thu pen tu sun in ah bang hiam cih leh, i nuntakna ah a beisa i khialhna, i sepkhialhna, Pasian tawh kilawm lo a, Pasian mai-ah sepkhialh, bawlkhialh kinei thei. Ahi hang Pasian in tua pen hong na ciaptehsak maw, Pasian hong phiatsiangsak het lo. Ahi hang tua teng kawmkal mah pan Pasian in hong honkhia. A sanggamte zong hih tengah Joseph i sanggamte, amau i sepkhialhnate pen, tuate bel gengen nawn kei ni hi lo phot in Joseph in hih tengah a beisa nong zuak uh, nong bawlsiatna uh, ahi hang tua teng khempeuh panin ah Pasian in hih tengah kei hong puakna hi cih pen, Pasian in a puakna, amau nuntak theih nadin dente gen ni in ah, a puakna pen gen nuam lua kisam, a beisa a sepnate uh maw, ciaptehsak ahihna pen, ciamteh gige ahihna pen hih tengah Joseph in ah phawk hi. Ahi hang ciapteh hangin ah maisak lo cih bel Joseph nuntakna om lo. Pasian zong i nuntakna a beisa in bangzah takin khial in hi in, mawh in hi ta lehang, tua teng pen Pasian in ah eite mawhna zong nak maisak lua pen ahihna pen hih tengah kimu hi. In tua sungah, tua a bawlsiatna sung va om in, Joseph in tua teng phawk in, thuk kik ding cih bel hi lo, hih tengah a gen kikna pen a sanggamte in ama tungah a bawlna uh a kiphawk theih nading vua hih kammal a na zang ahihna pen a sanggamte tungah Joseph in ah kammal a na zatna tua pen a masa in ah a gen nuam hi hang. A nihna ah bangci hiam cih leh hih tengah bang hang hiam cih leh nuntakna kemcing ding Pasian in hih lai-ah hong puak ahi hi. Ahih kei leh Pasian in hih tengah kei hong sawl hi. Maw, Pasian geelna, Pasian vaihawmna, Pasian lampang pana Pasian sep ahihna pen hih tengah kimu hi. Mihingte lampang panin ah sanggampa uh siat nading, a sanggampa uh haksat nading, a ngaihsutna uh a tawpna, a sanggampa uh kithei nawn lo ding, mundang gamdang tung ding, mi gam mi lei-ah mangthang ding. Bang hang hiam cih leh mihing hihna tawh haza uh hi mawk hi. A pa un it tuamzaw, puan a gel bilbial khat leisak ahih cianga, amau sa puan hoihzaw leisak na khat peuhpeuh leh Joseph a pen sangzaw, a kammal zong pi sanzaw a pa un. Tua ahih ciang a sanggam teng in ah haza uh ahih ciang a sanggamte i muhna pan, mihing lampang pan ci ni, mihing lampang panin ah a gelna a ngimna uh pen that dingah a ngim uh hi lai. A sangin ah a ute i, a ulamte i gelna, Reuben-te i gelna tungtawn panin ah hih sangin ah, i thah sangin ah ci-in ah sumbawlte hong zuak uh a, sumbawlte tungtawnin ah Egypt gam hong tung na hi Joseph pen. Tua banga a sepna khempeuh uh pen Pasian i thuneihna tawh, Pasian in a na gel lingleng, Pasian vaihawmna na hi. A lungsim sung vuah that sam kei ni in, thah dia sawm hang that sam kei ni in, zuak lehang midang khut sungah tung leh, gamdang mundang tung leh kithei nawn lo ding, i pa kiang si ci ziau lehang, aman zong a si mah sa ding, zong kimu kha nawn lo ding ci-a mihing lampang pan a ngaihsutna uh hi. Ahi hangin ah ama i dena i gen diudeu, a thuakna, Potiphar, a sanggamte zuakna, Egypt gam a tunna, Potiphar inn sungah a tunna, tua khitteh Potiphar zi in a na iplahna, a na lehhekna, thong sungah a tunna, thong sungah kum 2 sung bang a tawm pena a na kiphawkkhak vet lohna, a mangkhiatsak pan a na phawkkhak vet lohna, tua teng khempeuh ama i nuntak khualzinna i ci dia, a haksatna thuakna khempeuh, Joseph nuntakna, tua khempeuh pen Pasian i thuneihna tawh Pasian in a na gel, Pasian in ama khut tawh a na makaih, a na kalsuanpih na hi hi. Ahi hang dena i gensa mah bangin mihingte muhna pan, a sanggamte lampang pan hileh a bawlsiatna, a langpanna uh, Joseph siat nading a gelna uh hi napi in, Pasian i lampang pan hi etteh Pasian in Joseph kammal om mah bang hih tengah amah na puakkhol. Kua ading? Mi khempeuh nuntak nading, a sanggam a nu a pate ngiat i nuntak theih nading, Egypt gam le a kim a pam ah a huam teng i nuntak theih nading a Pasian in a na gelkhol ahihna pen hih tengah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah Joseph zanga, Joseph nuntakna ah hih bang teng a piang ding, a sanggamte zanga cih toh ding hi lai. Hih bang thu teng a na piangsak na hi hi. Tua ahih manin i nuntakna na khat peuhpeuh haksatna i tuahteh, ahi zongin ah gentheihna i tuahteh, i lungzinteh, a hun lian laitak i tel theih loh hang, a nung panin ah i tel theih thu khat pen in bang hiam cih leh a hoih penpen ah i nuntakna Pasian in na khempeuh hong vaihawmsak, hong gelsak, Pasian in tua bangin ah hong hawlhawl, hong paipihpih, hong paipihpih, a tawpna ah ama ngimna hong tun ahihna pen kimu thei. Joseph nuntakna bek hi lo, Lai Siangtho sungah mun tampi takah thu tampi tak tungtawnin ah kimu thei hi. Hih tengah zong tua thei manin ah Joseph in ah a sanggamte kiangah hih lai-ah hong puak hi, Pasian in hih lai-ah hong puak hi, no hong zuak man hi kei, a beisa in bel no ngaihsutna tawh no lampang panin ah ka thuakna bel haksa sim mah. Hong langbawl uh teh, unau kim lai, thah dingin hong sawm uh teh, hong zuak uh teh, a video bangah i et teh, that ni a ci tawh, that kei ni a ci tawh, hih banga hih ding kilawm kei, sanggam hi a ci tawh, sanggam ahi hang hong kibawl dan, i pa hong deidan dan ci ni, tua pen tel lo niam, mu lo niam ci a kinial tawh amau teng bang kilai dedek uh ahi ve, a sanggamte video sung bangah a kizaihna a kilawm dia hi uh hi. Zong tua ci thei mai takpi a hun lai-in zong tua kawmkal pana Pasian in gel ahih cianga tua pana paikhiasak in ah, zuakin sumbawlte khut sungah Egypt gam va tung, dena i gen Potiphar kiangah va tung. Tua pana Pasian gelna mah tawh thong sung kidenna, Pasian gelna mah tawh tawlkhat kimangngilh, mihing lampang pan ngaihsun lehang a dildel aw e cih huai peuhmah hi. Ahi hang kum 2 khitteh Pharaoh in ah tua mah in na kiphawk leh kiphawk khol nawn khol lo ding zong paikhia kha mai thei, thong sung om lo thei. Ahi hang Pharaoh in mang a matteh hua a mangkhiatsak pan ka laisai, kum tuma kum nih lai-a ka thong sungah ka om lai ka mang hong khiatsak pen man hi ven tua. Hebru mipa a cih uh teh tua pa samsak, Pharaoh mang khiatsak uh teh tua dan a hong piang lian. Ahih ciang hong piang ahih ciang na khempeuh Pasian geelna ahihna pen hih tengah Pasian lampang panin ah kimu thei hi. Tua ahih manin i nuntakna ah khat veivei mabing thei, khangluite in buipi suang zawl tua cih dan a i ma kisot thei vet lo, cih nading om vet lo hi thei. Ahi hang tua zong Pasian geelna mah na hi lel hi. Maw, tua zong Pasian geelna mah na, Pasian tawpna a hoih penpen ding mah Pasian in hong geelsak ahihna pen Pasian zia i ngak zawh ding hih tengah tua tungtawnin ah kimu thei hi cih Pasian in na khempeuh mukhawl in ah tua dingin ah Joseph hih tengah a na puak hi a cih pen hih tengah kimu thei hi. A thumna ah Pasian i geelna ahihna nuntak theih nadinga, den a i gensa pak mah bangin ah Egypt mite ahi zong, a kim a pam a mite ahi zongin ah Jacob le a tate, Joseph i sanggam 11te le a ta a tu teng uh a nuntak theih nading vua Pasian in a na geelkholhna, ama hehpihna, mite nuntak nadingin ah Pasian in a na geelna hi cih pen hih tengah kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh nuntakna a kemcing dingin ci mah. A tawpna lamah i Lai Siangtho simna, Pasian in hih lai-ah hong puak hi. Nuntakna a kemcing dingin Pasian in Joseph Egypt-te nuntakna a honkhia ding bek hi lo, ama innkuanpih mahmah, nidang ciangin a mailam vua i Lai Siangtho simto lehang, Piancil a tawpna lam le Paikhiatna a patna lamah Israel minam ci-a minam lianpi khat hong suak ding mite nuntakna a beimang loh nading, a nuntakna, minam lian khat hong pian theih nading ci mai dih hiam, a mailam nuntakna uh a hotkhiat theih nadingin ah Pasian in hih bang na teng Joseph nuntakna ah a sanggamte khuttung ahih kei lungsim zangin ah Pasian in na hong sem ahihna pen kimu hi. In den a i gensa mah bangin ah mite i nuntakna ah i ngaihsutte khat veivei haksa si e, lawmlawm aw e, hih bang aw e ci-a i ngaihsun ahi phial zongin ah Pasian in mailamah a hoihzaw na gelsak lua ahihna pen kimu thei hi. Joseph i thuakna khempeuh pen i ngaihsutna panin ah, aha, lawmlawm, hih bangah sanggamte in hi i ci ahi phial zong tua a gel a thuaknate i galah en i telkhak loh Pasian in a lianzaw, a tangzaizaw, a muibunzaw, a thupizaw ngimna gelna na nei. Tua pen bang hiam cih leh ni khat ni teh mi lianpi a suak ding Israel mite Pasian in ama i liatna, ama thupina a lahkhiat nading Egypt mite tungah, tuate nuntaknate a honkhia thei dingin ah, mi tampi a hotkhiat nadingin ah Pasian in hih bangin ah Joseph nuntakna ah na a na sem na hi hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin i nuntakna i sin theih ding khat pen bang hiam cih leh haksatna tampi tak i nuntakna thuak thei mah hang a, ahi hang tua tungtawnin ah, ahih kei leh tua i phutkhak haksatna, ahih kei leh ei tungtawn a Pasian in na sem mi khatpeuh phutkhak dinga i gamtat khialhna ahi zong tua tungtawnin ah midangte a dingin ah ni khat ni teh thupha zong a suak thei lua ahihna pen hih tengah kimu thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna pen en thei lo, Pasian in thei. Mailam a bang piang ding, zing a tha bang piang ding kithei vet lo. Kim i pam ah dipkuat huai, lauhuai, vakkhiat, vaksuk, vaktoh zong dipkuat huai vive hi. Ahi hang tua teng khempeuh kawmkal ah Pasian in hong kem, hong huai, tuni ciang hong ompih. I nuntakna haksatna bangzah bangzah i tuak ahi phial zongin ah Pasian in ngimna nei, gelna nei, ei nuntakna tungtawn a mite thupha ngah nading zong hi thei, Joseph nuntakna bangah. Pasian in ah mite i nuntak nading, mi tampi i nuntak nading, Pasian i nuntakna hong hawisak lai lingleng ahih mel zong kithei lo. Tua i haksatna pen khat ni teh mite a ding thupha ahi dia Pasian in hong gelsak ahihna mel zong kithei lo. Tua ahih manin ah, koikoi ah i om zongin ah Pasian in ah tua tengah ei hong puak hi. Joseph nuntakna Egypt ah Pasian a puakna pen midangte le a nu a pa sanggamte nuntakna dia Pasian in hong puak khol hi, ci-a Joseph in ah a na muh theih mah bangin ah, a hun lai-in haksa a sa phial ahi zong a nung panin ah tua ci-a kampau theih mah bangin ei zong i nuntakna Pasian in tua bangah hong sem thei ahihna pen kimu hi. In hih Joseph nuntakna a vekah i hih ciat teh, den a i genna, a beisa sanggamte sepna, ama tungah sanggamte i bawlsiatna ahi zongin ah, a zuakna uh ahi zongin ah, tuate a gen kik, a phawksak kik hi i ci ahi phial zongin, den a i gen pak mah bang, aman maisak lo hi lo. Joseph nuntakna a sanggamte pen maisak hi. a sanggamte i a beisa a mawhna uh tua banga nong sem a, nong zuak vua, nong bawlsia uh ahi zongin ah, tua pen Pasian geelna hi ei. Joseph in maisak lo, hong pai un, hong kawi un, hong neh un, ci ei ve. Neu 4-na ah, aman maw a sanggamte kiangah, kei kiangah hong pai un, tua ciang amaute a neh phei uh hi. Amah in ah, kei pen Egypt gama na zuak uh na sanggampa uh hi, hong pai dih un, hong kawi dih un, mawh maisakna kim. I tungah bangbang kisem zongin, khatpeuh in ah, ahi zongin ah, hong paupih khial ahi zongin, ahih kei leh i lungkim loh ding sem ahi zongin ah, khut mahmah, khe mahmah, ngakhang sem ahi zongin, Joseph nuntakna ah a tawpna i sin theih ding pen bang hiam cih leh mawh maisakna. Tua khit teh hih sungah bang kimu hiam cih leh Pasian i geelna, Pasian vaihawmna, Pasian thuneihna, Pasian in na khempeuh a uk ahihna. Tua khit ciangin ah Pasian in i mailam ding hong geelsak ahihna pen kimu hi. Na khempeuh bangbang bangbang ahi zongin ah, Joseph nuntakna mah bangin i it pen khat, i sanggam laigui zom khat nangawn in hong langpan hi ei, hong nawngkaisak hi, hong, bang hi a, Kawlte pau leh hong titsa phauh in ah, hong lehhek gawp in ah, ci-a i ngaihsun ahi phial zongin tua teng khempeuh pen Joseph muh bangin a mu thei hi lehang, Pasian geelna hi, Pasian ngimna hi cih pen a thakin ah i phawk theih ding, tua pen kigen nuam hang. Tua ahih manin ah a tawpna penpen ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Joseph nuntakna tungtawnin ah i sin theih ding thu pen in ah midangte mawhna maisak ding, na khempeuh Pasian geelna hi cih mu thei a, Pasian deihna bangin ah i nuntak theih ding, tua hi leh Pasian in ah eite ama dingin, ama minthanna dingin zang thei ding hi cih pen i nuntakna ah kigen nuam hang. I gennate i tan ciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen.